on siis 9. päeva selline algus. Me käisime juba küll poes ära, aga 9. päev siis ehitamist. Meil on kõik need plaadid seinas, aga nüüd on jõkker vihm. Ja me peame kuidagi katma rutuma luugid asjad ja ventikud kinni. Meil on mingisugune 100 probleem, mis on täiesti veider. Penosil, makroflex. Selle püstrit ei saa kuidagi käima. Ja siis me nokitsime tühjaks ja nüüd on nagu kõik seinad seda täis. Plus meil ei ole luuki, et siit saaks kuivaks. Me panime endale siia vihmavarju. Sellepärast, et täna on esmaspäev ja vihma luua kuni laupäevani. Vihmavarju abil. Saime siis kõik siit äärest puhtaks. Pesin ära luugi, aga nüüd oleks vaja siis tagasi kokkuse panna. Niimoodi paneb siis Marianne makroflexi. Siit vaikselt kogunemb mingisugune hunni. Oh my god, kirmusel! No nii, vahelduseks on üks vihmavaba päev ka ja me kasutame seda päeva targasti ära. Üritame meie katuse luugid ära silikoonida ja ära puhastada. Praegu ma olengi lihtsalt pahtil labidaga käinud ümbert ringi, puhastanud kõik vana mudru ära. Ilusti, et oleks puhas. Ja siis saame silikooni panna ja luugi kinni. Nii et vaatame, kuidas see läheb. No nii, nüüd mul on vendi serv on silikooniga kahetud. Panin natukene ka võimis natukene. Panin päris palju. Natuke robustne on, aga peas, et ta vett kinni hoiab. Tahaks nagu tööd teha, aga mingi mässiv elajas on siin. Ja mina nüüd siis kasutan samamoodi vihmavaba päev ära ja panen siis silikoni kõik siia luugi ümber. Kuna meie ukse tihend on siis kõik lahti, siis kraapsin nüüd kõik selle üleliikse liimi siit ära. Panin nüüd siis liimiga kinni ja teatud kohtadest ka teibiga, et ta hoiak. Sellepärast, et eile tuli vihma ja see vihm tuli tihendi vahelt kõik läbi. Aga meil on nüüd tehtud üks terve sein. Peaks täitsa järgfait olema. Kõik peaks olema ilusti täis, ei mingi tauke. Kõik täis. Ja siis see teine osa samast seinast on ka tehtud. No nii, päev 10. Ja nii laseb Marianne makroflexi. Mis naerad? Aga jah, tahaks juba hakata vineeriga katma. Ja siis paneme ka, kus see toru on, selle kaablirüü siis täna paika. Üks hea nipp, kuidas saab oma juhtmeid kaitsta, on osta selline kaablirüü, mille me siis paneme seinte alt. Ja tulevikus, kui on vaja remontida või vahetada juhtmeid, siis saab hõlpsasti panna nagu mööda seda kaablirüüd. Nüüd meil on kõik seinad on tehtud. Nagu näha, siis kõik vahed on nüüd makroflexiga täidetud. Ja nüüd jääb üle ainult teha lagi. Ja kui see on tehtud, siis järgmiseks läheb juba vineer seina ja lakke. Väikse katsetuse teen, ega ta ei kuku. Ja järgmiseks samuks on meil siis vineer seina panna, aga et see vineer panemine seina mahuks, siis kuna vaht paisub, on palju lihtsam lõigata ära väljaulatuvad osad. Et siis see vineer ilusti mahub tasa seina peale.